Ja, arriba. Venga. Ja. Så går vi en tur. Kom så. Så. Det er flot, Oliver. Det var en ny rekord. Det var en ny rekord, det er. Flot. Oliver, 22 skridt. Ja. Kom så, Oliver. Ja, kom så. Kom så. Kom så. Oliver. Du går forkert, du. Kom så. Kom så. Giv slip, Magne. Ja, det går fint, det der, du. Det er jo godt, du. Oj.